Selamat hari Minggu madihita saluna. Selamat hari Minggu amang. Guarni Minggu ta sadarion. Ima Minggu ek Saudi. Namar lapatan. Setangihon maswaraku ali Jahoba. Doho topik. Haduau ni halak partigor. Atong ta parade marohata. Tabuk kama parminggota. Marede mahita. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Setangihon maswaraku ale Jahoba melujo-jo wahu, didok rohaku, hodo mandok, lulima bohiku, atong bohima na hulului ale Jahoba.
Sa unang mata bunihon bohim maradopon ahu, Jehovah do panondangi di ahu dohot par hatu auku, tung midai se mama biar ahu, Jehovah do partano batu adi ngoluku, tung midai se ma ahu biahaton, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan, ama nami na di banwagi jangi, usehon maton dimna badiay dohot hapistaran nasian hoi, tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiay, di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras niroha di naposom, majamitaon hatam, asalam pita, jalalam gada huriam na badiay, patok tong mahut rohanami manguloy ho, sahat ro di ujung di bagasan hapor siaw nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Patik ni debata di mingguta salarion, imasian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangopom donatorasmu, asa martua ho, jalalileng mangolu, ditanom ng lilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang homamunu, patik papituhon, unang homangalakkup, patik pawaluhon, unang homanako, patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata nasututu maraladoho dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu, dang jadi haliangan niroham dongas saripe nidonganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Atong rak manggidogo mehita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaun nombar tu patik mi. Amin. Sayonara.
Matopoti madosata dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di zulum martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asin roham na gudang hido. Saya si marohami da sandok bangso nami. Se sama dosa nami salut na. Sesungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata tarengot Tuhan sisan idusata. Para siroha jala perdengan bahasa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuita hobar tuaka dosata. Jaladang dibalos so tuita hobar tuaka hajahatota. Songon asin rohani ama-ama mida aka anakna. Asin rohani Jehovah dia akan namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di minggu tasadarion, imana ninet sian Evangelium Matius bidu 10 tolu, mamuka ayat 10 tolu hastu ayat 10 bitu, tajahama marsikat sorin. Dungi didapat tonak kasisian nama ibana mandok, buasa marupa maho marjamita tunasida, aitu ganu paradongan lehonodo jala pasuk sukon alai buaton masian naso paradongan nadong di ibanahian. Asa naunjuk pangmadina sida na sinurakon ni si Jesaya nama dok
Bigeo ni si parin muna do inian matua suatu san muna. Si malolong muna do mardinasanian matua suatu daun muna. Alai mertua do si malolong muna ala marnida, dohot si paran muna ala marbinege. Ima sahatna, martua do akan atau mangi honatan di debata jalan nau peopsa. Amin. Tidak maha persiau tai, songonahi na tindak kuni dong atas ha persiau di sandok portibion rak mahita mandok. Au persia di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dusan, natu mo palangit do tano. Au persia Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tidubuhon di si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia. Adorang sabubuhan, ido tuhata, natu maun na bernit, di pangumuman di selatus, namati terpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu bana do turun di tanum, nama na menguri di hari patuluhon, nama naik tu surgo, la hundul tu siamun di depata Jahoba, nama nai pargogo nasuhatu dosani, isima ibana paima mula sogot tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot namate. Au persea tondi perbadia jala rong sada huria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia dohot dihat sani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot dang halak namate dohot yang uluan nasra sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor inahana diuduti ama Immanuel.
Tikting namasa dihuriatta di mingguon 12 Mei 2024 Naparjolo Dakdanak Nasora di basa-basaon tuatta do di keluarga Charles P. Siahaan SE Boru Situmorang Eskom sada dakdanak boru na di hari Minggu 5 Mei 2024 inganan nasida di Jalan Masjid Al-Ghafur RT Tolu RW 4 Kelurahan Cibubur Kecamatan Ciracas Manang Wik 10 Paduahon ruas napidda mulai sadarion pidda huriado Maria Alderina Boru Siaturi Yanakoni keluarga James Asianturi Berta Boru Hasibuan pidda tu Gereja Katolik Santo Yohanes Maria Vianney Jalan Bambu Wulung Setu inganan nasida hian di Jalan Pembangunan Tolu nomor 20 Sia RT 2 RW Onom Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wik 5 Patoluhon Tupak Tuhapor Luang Operasional Huria Sadarion Minggu 12 Mei 2024 Patupaoni huriado papungu tupak baen tu haperluan operasional huria sian ganup bulan di bagasan amplop tapa saat masian lasni roha songon parbueni hapor seota paopaton periodisasi Badan Pengurus Harian HKBP Resort Cibubur hari Jumat 10 Mei 2024 nasalpu Nunga di Patupa audit huria fungsionaris periode 2020 sahatu 2024 hari Sabtu 10 sada Mei 2024 nasalpu Nunga di Patupa serah terima fungsionaris periode 2020 saat 2024 tu fungsionaris periode 2024 satu 2020 walu Jala mardalan dohot denggan nadi uluhon nipadita Sadarion Minggu 12 Mei 2024 Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriado pelantikan fungsionaris Nadot Naim Baru periode 2024-2020 lalu dohot seksi-seksi periode 2024 sahatu 2020 onom Akka guar fungsionaris Naim Baru dot seksi-seksi terlampir Boima tajaha di tik-tikta sadarion Palimahon Konven Pangula Nagok Tiki sedistrik Walu DKI Jakarta hari Senin 10 Mei 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Konven Pangula Nagok Tiki maringanan di HKBP Duren Sawit Borhado Paditata Mandohoti Ulaoni Paonopon Partangyangan Wik hari Selasa 14 Mei 2024 Patupaoni Huriado Partangyangan Wik saat Wiksada saat Wik 12 di Gereja Dohot live streaming masuk pukul 10 siawib namanjabui ima ruas Wik 10 sada Pawaluhon Dewan Koinonia Partangyangan Remaja Dohot Naposo Bulung hari Jumat 10 Mei 2024 masuk mamuse songon nasomal Partangyangan Remaja Naposo Bulung HKBP masuk pukul 20 WIB tuan rumah RN HKBP Wik Walu punguan lansia di Minggu Parjolo Dohot Patoluhon Ganuk Bulan di hari Selasa Patupaoni punguan lansia do senam sehat dibuka pukul 8.30 WIB diuduti dohot sermon lansia masuk pukul 10 WIB Pawaluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta akaruas ni huriana di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di titikta Pasiahon Panitia Tahun Oikumene Inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024
Hari Rabu 15 Mei 2024 patupaoni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria lantai sada masuk pukul 10 siawib. Marhiteon pinangido tusude panitia dohot utusan sian ganupwek asa Roma mandohoti rapoti. Akka goarna mangalehon donasi spontanitas dohot persembahan kasih panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun oikumene inklusif 2024 boy mata jaha di tik tang na sapulon na naing marbagas tikting tambahan tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu pabagason ma feber pangondian aruan anak ni amang pahala aruan tubuh ni inang lenti ani boru nadeak ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur sian huta Jalan Pembangunan 2 nomor 20 Kelapa 2 Wetan Wik Onom dot Orwana Sari Yunita boru nadeak boru ni amang B Saul nadeak nahinan tubuh ni inang T Evelina boru Pardosi ruas ni HKBP Jatinegara Resort Jatinegara sian huta Jalan Kayu Manis 9 nomor 34 Matraman Jakarta Timur. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 20 Mei 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Songonima tikting di minggu tasadarion akad tikting nama ngihut boy mata jaha natar surat di warta jemaata mau lihat Tabegema de puji-pujian sian pitu diuditi wik 12 harus diuditi mese sian NHKBP.
utus aku, tuntun aku, ku prihatin umatmu.
Mari dehita hukut papungu pelian sada A sada B. Thank
Dame ni debata na sumuruk siya sa luhuk na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu eksaudi imana tersurat di buku Pesalmen bidusada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom Pesalmen sada ayat sada sahatu onom tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi martua mahalak nasoolo mangihutto tahinya kaparjahat jala nasoolo jongjong tudalan niya kapardosa jala nasoolo sahudulan dohot akka pangarehei sai pati ngi Jahoba dolomo ni rohana jala sai ido dipikiri rohana aria dohok borngin songo kau do ibana nasinuan di topi ni batangaek namar parbuehon parbuena di hajujuk pangitikina bulung ngape dangolo malos jala sudena niulana majadido alai daksongoni anggo pangalahon ya kaparjahat songon orbuk nahinabakon ya logo do nasida dibaini dang manahan akaparjahati maradopon paruhuman manak tarbay na kapardosa jongjong diluhutan niya kanati gorroha ay di tada Jahoba do dalan niya kanati gorrohay alay matua laulononggo anggo dalan niya kaparjahat ido saha na hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion hira sudedo hita jolma marsita-sita asa gadi halak na martua ima sada sita-sita mana tujuan ni ngolu ni jolma di hasianganon diulah halak pemula-ulaon loja pehalak macari loja pehalak sikola tujuanna asa martua asa bahagia asa marlas nirohado muse alanina gabe suku-sukun songo dia do halak na martua konsep mi portilio madok halak na martua goda ngartana goda ngakasinamona jala halak batak madok asa na martua jolmai ikonadok di bana tuluha hasangapon hamoraon hagadion hamoraon lapatanna goda ngartana goda ngakasinamona suk-suk eme di sopo gok horbo di bara bidang ngakatanna gade namar lapatan godak peparanna maranak marboru marpahopusia anak marpahopusia boru marnini marnon sangap namar lapatan parpangkat perjabatan si tangi honot tonibana ima konsep mi portilion sadahala namar tua suku-sukun memang ido halak namar tua moloido masalahna adong ko halak mamora sa tebyak kamanginang alay daksonang rohana
Adong go halak go artana justru artana mabaen susah pikiranna. Ido halak nomor 2. Adong go halak mamora alai daksiat dalan nasuman ala korupsi manako mabunuh boha. Ido halak nomor 2. Hamuna kadongan turpukta sadarion pabuahot tuhita halak nomor 2 dia dopan itu hata daksongon nomor 2 nahi nalomohon nabinoto ni portibion alai halak nomor 2 nahi nalomohon ni debata imana pinatorang iturpuk jamitat tasadarion na parjolo sahalia kamanginang di ayat sadai adok toluhal si pasidingon ni halak asa nomor 2 ibana dia main na parjolo sahali na soolo mangihuton tahi niaka parjahat yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik lapatanna dangolo ibana mangihuton tahi-tahi sakap-sakap niaka parjahat barani ibana madok dang tidak tuaka sakap-sakap rencana niaka parjahati dangga de panoloti bana dia kasakap-sakap rencana niaka sudah jahaton alai mampu ibana madok dang tidak tuaka siulahon jahaton ido na parjolo siarat halak nomor 2 dia dopan itu hata na paduahon naso olo jongjong tudalan niaka pardosa yang tidak berdiri di jalan orang berdosa lapatanna dangolo ibana rak mangalakka dangolo ibana rak dohot akasiulah jahaton alai di pada ibana dirina dang didongan ibana kasiulah jahatoni barani ibana madok dang tua kasiulah jahatoni dang gabedohot ibana mangihuton dang gabedohot ibana menyetujui dang gabedohot ibana kompromi tua kaulau kajahaton alai barani ibana madok dang tua kasiulah jahaton na patoluhon naso olo sahudulan dohot akka pangarehei yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh lapatan nakamanginang dangolo ibana huddul dangolo ibana mupakat dangolo ibana marsakap-sakap dangolo ibana mangarencanahon akaulaon hajahaton na naik siulaon nasida na tolwodo halak na mangalo na somangulahon na tolwodo halak na martua dia dopan ni debata na pinasaha ni parpesalmen tuhita sadarion alanya kamanginang suku-sukun ta suku bema dirita boha nunga kahalak nomor 2 hita boha nunga kahalak na barani hita madok dang tuaka sakap-sakap akaulau ni parjahat akaulau ni akapardosai halak na betul-betul martua dia dopan itu hata molo mampu ibana pada dirina si anak kaulau ni parjahat dang dai sibana tua kadosa tua kana sohina lo mohon itu hata ido syarat asa halak nomor 2 dia do pan itu hata na padua hodido di ayat 2 sai pati ngijaho badolo moni rohana ido dipikir-pikir ibana aria doho borngin molo didok diturpuk tau nak kamanginang patik ni Jahoba dakola patik na sa puluina nang dohononna alai patik ni Jahoba na marlapatan hata tona soara ni debata ido na toktong di halomohon ibana lomo ni rohani halak na martua ima akalomo hata nasehat na pinasahat ni debata di ngoluna ido aria doh borngin di pahusor-husor ibana di pikiri-pikir ibana na manggohi roha doh pikiranna aria doh borngin dang akana di portibion dang akasakap-sakap hajahaton nadong di bagasar roha doh pikiranna alayak kalomoni rohani debata do ima halak nomor 2 dia do panitu hata na patoluho dia ya tolu
songon hau do ibana. Songo dia hawi na sinua di topi ni batangaek ramos parbuena bulunga pe dang malos lapatan na adong pakkorhon na tuhala nasi molo tubu hau molo ramos parbueni hau dang narikot tubo nanai parbuena ido tahya kamanginang alai tuhala nasinggo lapatan na halak nomor 2 di hadapan itu hata ima halak nagabe habaoran di pasu-pasu ni debata tuakana humalian iban dakola di bana pasu-pasui dang nariko di bana pasu-pasu na pinasahat ni debatai alai ko sisaluhonon na itu halak nasing asadoh halak nasing taruni dia kapasu-pasu na pinasahat ni debata dang narikot tubona nai parbueni hawi ala itu halak nasing gorikot parbueni hawi mar parbue ibana dingoluna gade silas niroha pasu-pasu ibana tuakana humalian ibana jala bulung ngape dang malos lapatanna mananga hape nama satantangan dangolo malos bulunga ala memang jono kibana tutopi ni batangaek torus manabori torus mangalian halabohon tubo nanai songoni do akana porsei ala hatani de bata di pahusor-husor ibana ala hatani de bata namang kuhiro hado pikiranna dangolo ibana marsak dangolo ibana madili dangolo ibana rahar dangolo ibana malos dingoluna mananga hape namasa tahan ibana mangadopi sudi ala hatani de bata tubuh mangolu di bagasar rohana napao paton dak songo niak kaparjahat ninda diterpuk taon songo dia hurua parjahati ia parjahati songon orbu goibana nani habakon nialogu dang manahan molo pe mamora parjahati sonari sato kidei alai turhabang goy muse dang binoto manak tu dia alai yang gonau martua na mangulah lomo ni rohani dewata manahan ibana rodi sadelengi didenga manak songo dia pe maol ni parukilon manak songo dia pe akamasara tantangan na nyadopanna manahan ibana ala pos rohana ala yang go halak parjahati pitor malos do ibana pitor lari do ibana habang sotar boto-boto hamu akadonga dia mana nang dohono ni turpuk tau tu kita dua do gabaran ni ngoluta di hasanganon na burju doho na jahat nuaing dipangido turpuhon asaga dihalak nabu na martua hita na burju mahita di ngoluta di hasanganon dia kaulau lomoni rohani de batai mana kaula akaulau na maralo tu lomoni rohani de bata tapadau akalomoni rohani de bata na mana taula dingoluta di hasanganon asaga dihalak na martua hita dia depan itu hatanang di tonga-tonga ni jolma akalomoni rohani tuhani mana tapikiri akalomoni rohani tuhani mana tadalani akalomoni rohani di tuhani mana tado dingoluta di hasanganon asaga dihalak na martua hita hamuna kadongan di minggu tasadarion laos sepatu paun di huriata pelantikan pengurus fungsionaris baru di tonga-tonga ni huriat tadi bagasat tikion ulaun na maol ulaun na borat ulaun na naik pasahaton itu hatta dangadong ulaun na mura di tonga-tonga di huria borak dosudi alani perlu hita ikut terus menjalin hubungan baik do tu hatta di sudia ka ulaun na naik si ulau tei ikut parjolo hita jolo marpanuku tu Tuhan ikut parjolo hita mangido pangurupio sia tu hatta molo gogot tanata pangasahon molo malot tanata pangasahon daktarulah kita giesere pe ulau na pinasahat ni tu hatta alani Tuhan ido bainot tanaga di pos ni rohata Tuhan ido pangadua-duata dangaro kita namalo sudero hita na serba kekurangan alani riko perlu hita ikko mangido pangurupion gogo sia tu hatta asamar gogo hita mangulau-ulau naboratina pinasahat itu hatta tu hita di tonga-tonga ni huriaon di pasu-pasu Tuhan maka fungsionaris na baru na naeng ojakono lantiho di tonga-tonga tahuria di bagasat tikyon asamar sangap marmulia gordi itu hatta tu akatikinan angro amen martang yang mahita ale tu hadebata amanami na marhabang sa di Banua Gijang mauliate Tuhan nunga dipakulingi hohami
marhiti hatam nabadiyai di minggu nami sadarion asi marohap Tuhan suatu katami tu bagas arwadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagadegogo tukot sulu-sulu di hami lao mangruti ngolu-ngolu nami tu akatikin anengro nak tu akatikin anengro pe Tuhan tok tonggo pesihol rohanami tok tong ma Tuhan pakulingi hami asa hatami nagadehat dangabatabat di ngolu nami aso nang manibil hami siya dalam munasitongi nangakapardalanan ni ngolu nami pe Tuhan huwag kami tu adopamu asiro hak Tuhan ramoti dongani pasu-pasu kami sudi pasu-pasu keluarga nami pasu-pasu nak kuriam asa saya toktong lasrohanami mamuji pasanga pokok nangakayanak ko Tuhan naog pinalumehomu di tonga-tonga di keluarga nami manang di debina sida maringana na daw manang najonok siya kami ramoti na sida saluhna tabaya kapasu-pasu silas ni rohay di hami Tuhan asanggia marhiti siya ni lam hutadahami asido tolong suak songoni ma Tuhan marhiti tikting nauk kutangi hok kami di tonga-tonga ni huriam matcay gudak Tuhan na naik si halas sonon nami matcay gudang na naik pasahaton nami tu adopamu tarlubi ma Tuhan sada dana boru na pinalumehom di tonga-tonga ni sada keluarga di keluarga ni amanami Charles Siahan inanami boru situmorang asiro hak Tuhan pasu-pasu ya nakon na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga na sida asanggia ibu-ibu magodang ni Tuhan gadi ruas na burjui musa di tonga-tonga ni huriap takatikin anengro pasu-pasu nang natoras asa mergugu natoras itu hamanogunogu dak dana hiho bartulomoni roham suak songoni ma Tuhan disaka rencana ni huriam di minggu nami sadarion naik patu paun di huriam ma Tuhan pelantikan fungsionaris baru di tonga-tonga di huriam HKBP Cibuburon asiro hak Tuhan ramoti pasu-pasu dongani urupi amanami nanami nanaeng lantihon na Tuhan gade pengurus di tonga-tonga ni huriam takasu boto hami Tuhan ulau na borat ulau na maul ulau na naik apehono mutunasida alani mangido hami Tuhan dongani urupi pargogoi nasida Tuhan asa margogo akka fungsionaris baru mangulau-ulau na pinasaha mutunasida hobar tulomoni roham atoko ma Tuhan na mga baya kapasu-pasu silas ni roha dinasida asanggia merhiti siya ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwag kami tu adupamu akaragam niya kapelayanan na naik sila hono ni tonga-tonga ni mingguon partangyangan week partangyangan lansia partangyangan remaja na poso nangakasermon rapat panitia pesta gotion ulang tahun do pesta okumene inklusif asiro hak Tuhan pasu-pasu sudia kaulau nanaing ulau di tonga-tonga ni huriam tarlubi di bagasan nasim saningguon padahal Tuhan akaulau ni siboli simolo tungadong nanaing manggugayhan asanggia sonak so hari boribu kami Tuhan mangulau-ulau muhobar tulomoni roham suak songoni matuhaku buat kami tu adopamu akadongan nani ruas ni huriam natongon wang di bagasan nahurak sehat natongo di bagasa parsahiton macai toro ruas ni huriam Tuhan na di bagasa parsahiton tarlubi matuhad yamanami amang besiahan weksada natongon wang pemulihan di tonga-tonga ni bagasna dinanami inang manurung boru si hobing weksada natongon wang nami di rumah sakit Tugu Ibu Pelabuhan Tanjung Priuk suak songoni di silusi boru lubis wek 2 natongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang dinanami inang manulang boru Pasaribu wek 2 natongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di inang nainggola boru Marbun wek 2 natongon waik nami di rumah sakit Maya Pada suak songoni di si Jonathan Manurung wek 2 natongon nami di rumah sakit Ridwan nang di si Leonardo Silalahi W4 natongon wengok nami di rumah sakit umum Ciracas nang di nanami inak sitopul boru Hutagalung wek 10 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di si Cetrin boru Lubabatu wek 12 natongon nami di rumah sakit Tumbuh Kembang Cimanggis nang di si Afriando Manalu natongon wengok nami di rumah sakit Pusdiskes
Asiro hak Tuhan disudia kadongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan lianom waka gajang yumur. Lianom muhamalu modinasida. Asanggia tua katik kinana yang roboi hami muse. Rak marolo polo marlas ni roha mamuji pasang apoko. Alani Tuhan pasu-pasu makaubat na pinangan nasida. Pasu-pasu akatangan ni parubat. Asanggia marhitya kay Tuhan. Boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida. Boy tumibu hani. Nak keluarga Tuhan. Marlas ni roha mamuji pasang apoko. Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion. Hubak kami nak tuado pamu. Akadongan nami ruas ni huriam. Namar ningo di ulang tahun nasida. Ulang tahun hatutubu doho par dongasari pion nasida. Asiro hak Tuhan lam tabaya kagajang umuri di nasida. Tabaya kapasu-paswi. Asanggia tok-tong las roha nasida mangulaw-ulaw nasida. Nang mamuji pasang apoko. Pos rohanami Tuhan pasu-pasu munangaka keluarga nasida akayanakon aka pahopu nasida asanggia marhitesian ni Tuhan tok-tong las rohanasida mamujiho nang mangulaw-ulaw na pinasaha budi nasida bi satokin na Tuhan nanaing mudutan nami macara nami tu pelantingkan fungsionaris pos rohanami jong-jongamu ulaw non jalo ma Tuhan elhelek pangiduan namion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nam. Amin. Dinamarede hita bukwede 710 laos tapapungu mapelean na paduahon. Tuhan
Tuhamua manami nanami parhalado rap doho suderuas ni HKBP Cibuburon nuaik saha mahita tuacara pelantikan fungsionaris ni Huriata seksi-seksi utusan-utusan dohot pengurus-pengurus ni Ganu Punuan di HKBP Cibuburon di Bagasa Tikion di namarede hita bukede 227 ayat sada dohot opat hupangidohami tuaka nahona lantik asa jongjong mahita jala tuaka fungsionaris sahat tu ketua seksi boy marotu jolon dia ka pengurus seksi doho pengurus kategorial jongjong mahamudi hudula munabi marede mahita. Tuhamua manami nanami parhalado rap doho suderuas ni HKBP Cibuburon nunga dipilih Huriata HKBP Cibuburobe na di hari Kamis tanggal 25 April 2024 na salpu nagade fungsionaris ni Huriata na baru di HKBP Cibuburon domutusi di mingguta sadarion o jakonon jala lantihon ni Huriata manasida gabe fungsionaris HKBP Cibuburon alanita begema jolo surat keputusan ni Padita HKBP Resort Cibubur taringot tu pengangkatan nasida doho lampiranna. Surat keputusan ketetapan nomor 069/026 SKK /5 Remawi /2024 tentang pengangkatan fungsionaris HKBP Cibubur periode 2024 sampai 2028. Utusan ke distrik, utusan Sinode Godang, Badan Audit, unit usaha dan seksi-seksi HKBP Resort Cibubur periode 2024-2026. Pendeta Uriah Kristen Batak Protestan Resort Cibubur yang berkedudukan di Cibubur dengan ini membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 4 ayat 4.1 pasal 5 halaman 61 sampai 90 tentang periodisasi fungsionaris, utusan distrik, badan audit, dan seksi-seksi. Menimbang hasil keputusan rapat majelis HKBP Cibubur tanggal 25 April tahun 2024 tentang periodisasi fungsionaris, utusan resort ke Sinode distrik, utusan Sinode Godang, badan audit, dan unit usaha periode tahun 2024 sampai tahun 2028. 2. Hasil rapat Dewan Koinonia pada tanggal 3 Mei 2024, pemilihan pengurus seksi lansia, pemilihan pengurus SPH, pemilihan pengurus AMA, pemilihan pengurus remaja dan naposebulung, pemilihan pengurus praremaja dan sekolah minggu periode 2024 sampai 2026.
Hasil rapat Dewan Marturia pada tanggal 3 Mei 2024 tentang pemilihan pengurus seksi sending, seksi musik dan multimedia periode 2024 sampai 2026. Hasil rapat Dewan Diakonia pada tanggal 8 Mei tentang pemilihan pengurus seksi kesehatan, seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan dan komunikasi periode 2024 sampai 2026. Memutuskan dan menetapkan: pertama, nama-nama yang terlampir dalam surat keputusan ini diangkat menjadi lampiran pertama fungsionaris dan anggota Dewan HKBP Cibubur periode 2024 sampai 2028. 2. Lampiran 2 utusan ke Sinode Distrik dan ke Sinode Godang dari HKBP Rejo Cibubur periode 2024 sampai periode 2028. Lampiran ketiga pengurus seksi-seksi Koinonia, Diakonia dan Marturia periode 2024 sampai 2026. Lampiran 4 Badan Audit Huria dan Unit Usaha periode 2024 sampai 2028. Kedua, surat keputusan ini diberikan kepada masing-masing nama-nama yang terlampir untuk dimaklumi dan dilaksanakan dan berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ketiga, demikian surat keputusan dan ketetapan ini dibuat dengan sebenarnya. Apabila terdapat kesalahan akan ditinjau kembali dan diperbaiki semestinya. Ditetapkan di Cibubur tanggal 12 Mei 2024, Pendeta HKBP Rejo Cibubur, tertanda tangan Pendeta Roden F. Sitorus, Master Teologia. Lampiran pertama, surat keputusan dan ketetapan nomor 069/D Romawi 8 garing 026 garing SKK garing 5 Romawi garing 2024. Nama-nama fungsionaris dan anggota Dewan HKBP Cibubur periode tahun 2024 sampai tahun 2028. Badan Pengurus Harian HKBP Cibubur: 1. Ketua Parartaun Situa Hotben Dolof Saribu Wik 4. Anggota Situa John L. Serait Wik 11. Situa Suprahman Tambunan Wik 5. Sekretaris Situa Manutun Hasilalahi Wik 4. Bendahara Situa Riko Nabitipulu Wik 2. Ketua Dewan Koinonia Situa Rosdian Nasilain Wik 11. Anggota Situa Tirma Pandaitan Wik 3. Situa Victor Hutajulu Wik 6. Ketua Dewan Marturia Situa Dahlia Bornenggolan Wik 4. Anggota Situa Barita Simanulang Wik 2. Ketua Dewan Diakonia Situa Linda R. Boru Tambunan Wik 3. Anggota Situa Nuria E. Boru Pandetan Wik 9, ditetapkan di Cibubur pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKBP Rejo Cibubur, tertanda tangan Pendeta Roden F. Sitorus, Master Teologia. Lampiran kedua, surat keputusan dan ketetapan utusan Sinode Godang dari HKBP Rejo Cibubur tahun 2024 sampai tahun 2028. 1. Utusan ke Sinode Godang Pendeta Roden F. Sitorus, Master Teologia. Utusan Sian Ruas Amang Jansen Sitopul SE Sanuksada 7 Mamang. Utusan ke Sinode Distrik dari HKBP Rejo Cibubur periode 2024-2028. 1. Utusan ke Sinode Distrik Sintua Agri V. Simajuntak Wik 5. Utusan Sian Ruas Reni Katrina Borsiagian SE AK Wik 1. Lampiran ketiga, surat keputusan ketetapan seksi-seksi. Ketua seksi 7 Lohamonon Bolodung Dijohon. Seksi di Dewan Koinonia
Seksi Sekolah Minggu Ketua Arlina MA Borusilain Week 2. Sekretaris Damaria Borusi Jabat Week 11, Bendahara Rima M Boru Tagal Week 10. Seksi Praremaja Ketua Rismaria Boru Pasari Week 8, Sekretaris DCO Borusitorus Week 10, Bendahara Elprida Boru Sagala Week 1. Seksi Remaja Pendamping Sintua Relita Boru Sinaga Week 12, Ketua Aramses Simanulang Week 2, Sekretaris Repa SP Boru Sinaga Week 11, Bendahara Arianti E Boru Sobing Week 2, Seksi Nakosa Bulung dan Pemuda, Ketua Tamara Boru Sitorus Week 5, Sekretaris Marta GA Mandurung Week 11, Bendahara Katrina O Boru Silelai Week 1, Seksi Perempuan Ketua Reni CA Boru Siagian Week 1, Wakil Ketua Rosemary Boru Napitupulu Week 2, Sekretaris Sintua Silpana Boru Sipayung Week 8, Bendahara Osda L Boru Sialoho Week 1, Seksi Kaum Bapak Ketua Insinyur Roni ML Simajutak MM Week 8, Wakil Ketua Situa Makmur R Syahan Week 2, Situa Lambas Pakpaan Week 1, Jusner Sebagarian Week 12, Sekretaris Sintua Agri V Simajuntak Week 5, Bendahara Situa Omega Hutapea Week 9. Seksi Lansia Ketua Situa Lentang B Sibarani Week 3, Wakil Ketua Situa Dahlan Gultum Week 9, Sekretaris Ganda Hasan Turi Week 8, Bendahara Lupanya Boris Torus Week 1. Seksi di Dewan Marturia Ketua Seksi Sending Situa Respida Borunaban Week 4, Sekretaris Neldi R Borubangun Week 1, Bendahara Herna D Boru Tampu Bolon Week 6, Seksi Musik Ketua Timawar Boru Silitonga Week 6, Sekretaris Renta E Boru Lumban Tobing Week 11, Bendahara Merliana Boru Sibolon Week 10, Seksi Multimedia Ketua Situa Bihalman Syalagan Week 2, Sekretaris Christian M Tapu Bolon Week 1, Bendahara Clara M Boru Pangaribuan Week 7. Seksi-seksi di Dewan Diakonia. Seksi Sosial Ketua Situa Daniel Hasinurat Week 10, Sekretaris Lady Boru Siregar Week 8, Bendahara Rehulina Boru Sitanggang Week 7, Seksi Kesehatan Ketua Dr. Merdina Bormanik Week 2, Sekretaris Marlina Boru Marpaung Week 5, Bendahara Dr. Lydia Boru Simamora Week 2. Seksi Pendidikan Ketua Antoni Pardede SPD MPD Week 3, Sekretaris Tumiar Boru Silalai Espak Week 5, Bendahara Situa Rotua E Boru Manalu Week 7. Seksi Kemasyarakatan Ketua Situa Rahmat Gultom Week 12, Sekretaris Riki A Tambunan Week 1, Bendahara Frans Hasinaga Week 12. Seksi Komunikasi Ketua Diakonas Tiomas Boru Limban Tobing Week 7, Sekretaris Raspita M Boru Marbun Week 7, Bendahara Nopita S Boru Tanjung Week 1. Ditetapkan di Cibubur pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKP Reso Cibubur, Pendeta Roden Epsitorus Master Teologia tertanda tangan. Lampiran keempat surat keputusan dan ketetapan. Lampiran keempat Badan Audit Huria periode 2024-2028. Ketua Situa Labas Pakpahan Wiksada, Anggota Situa Moliate RP Sitorus Wiksada, Anggota Fernando J Butar-Butar Week 4. Pengelola Unit Usaha KPR Cibubur periode 2024-2028, Situa MAP Petua Manurung Week 11. Ditetapkan di Cibubur pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKIP Reso Cibubur, Pendeta Roden Epsitorus Master Teologia tertanda tangan. Songonima surat ketetapan fungsionaris di Huriata. Tuhamu amanami nanami naok terpilit gabe fungsionaris di HKBP Resort Cibuburon. Nunga di BG hamu surat keputusan ni Padita HKBP Resort Cibubur. Taringot tu pengangkatan muna gabe fungsionaris HKBP Cibuburon.
alani takas do jolo boton nami haulo ni rohamuna mangoloi ulaoni naulo do hamu mangulahon ulaoni sian nasagogo roha do pikiramuna hobar tulomoni rohani tu hatta au padita HKBP Resort Cibubur pabakito kam gade fungsionaris seksi-seksi utusan-utusan doho pengurus ni punguan-punguan di Huria HKBP Cibubur Resort Cibuburon di bagasan goar ni debata ama dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia sai di pargogoi sai di urupi jala sai di patau Tuhani mahamu mangulahon ulaoni khobar tulomoni rohani tuhata amin. Tuhamu amanami nanami nauk terpilih gadis fungsionaris seksi-seksi utusan dohok pengurus di ganuk punguat di tonga-tonga ni huriata ulaun naborak nanek pasahaton itu hata tuhamu alani toktong mahita mangirogogo pangurupio sia tuhata saya dipasu-pasu tuhata mahamu amanami nanami mangula-ulaun na pinasahat ni tuhata asa marsangak marmulia gor ni Tuhan di tonga-tonga ni portibion nang di huriata tu akati kinanengro mauliate godang mahu pasahatami di haradio muna majalo ulaun na pinasahat ni tuhata saya dipasu-pasu Tuhan mahita dipasu-pasu tuhata manak kuriana botima hudul mahamu di namarede hita bukede 220 ayat sada laos jongjong mahita salutna
Ali bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silile na denga dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyana nile homitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gadi wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon patibulhok karajaom. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahani godang sileleomi Tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaum, say sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Leo matuhan sadaro kanguluas siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa Tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakot Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amin. Shalom, oras marita saluna.